Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa imamina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Wanda wana odi to suhugo na uzob tinan bo ti ŋɔ na niŋ abarika di puuni ti daalifa kpɛma Fadilatu Sheikh Muhammad Kamaluddin o yiŋ ka ti kana n-ti ʒini ŋɔ bayan ti yi ti daalifa kpɛma Afa Idrisu bila o yiŋa ka ti kahi kuna daalifa kpɛma gba zaa yiŋa ni ti ti deegi kahigibu o gba sani zaŋ chaŋ yɛltɔɣa shɛŋa din ku yina pɔhim zuɣu dabisi ŋɔ ni n yina ti daalifa so bɛ ni booni Afa Baasha o sani ka di yina ka yɛltɔɣa maa be pɔhim zuɣu n kpa ambariya ni ambari afa shɛba ka ti ban nyɛ ambari karimbihi ŋɔ maa ti bi mi la yɛltɔɣa maa ni neesim domin din yɛli n jɛndi ʒɛmani shɛli maa ti daa kani ka Naawuni ni yuti ka ti daalifa kpabu maa be yoma ka ti gilindi bɛ sani nti deegi kahigibu n-zaŋ ti musulin mabiligu dunia bɔbu ni di yaɣa ka bɛ baŋ lala yɛltɔɣa shɛli din yi ti daalifa kpɛm maa sani ŋun nyɛ Afa Baasha ka bɛ baŋ ni yɛm maa ni nyɛ shɛli ka zaŋ ka niŋ fukumsi di zuɣu. Ka di zuɣu ti pun chaŋ di daalifa kpam maa niriba ata sani, piligu Fadilatu Sheikh Abdulsamad Alhassan ti chaŋ o sani nti deegi kahigu o sani, ka gari di daalifa kpɛma Fadilatu Sheikh Tahir n-deei kahigu o sani, ka kari di daalifa kpɛm sani Fadilatu Sheikh Idris n-deei kahigu o sani, ka kahi kuna di daalifa kpɛma tooni ŋun nyɛ Fadilatu Sheikh Muhammad Kamaluddin ni ti ti deegi kahigu gba zaa sani zaŋ chaŋ yɛltɔɣa shɛli din ku yina n-kpaai m-bala ŋɔ maa. Ka di zuɣu pɔi ka ti zaŋ bɔhisi maa n-chaŋ ti ni dabisa yɛltɔɣa maa ti ti daafa Afa Hassan Jatuma ka o zaŋ ti daafa maa wuhi salo ka wuhi o nyɛ so ambariya mujtama'a maa puuni ka ti naan zaŋ bɔhi shɛŋa ti ni mala n-zaŋ sɔŋ o ka o kahi ti Musulin mabiligu dunia bɔhiri ni yaha. Sheikh Fatu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ba'd. N duba Naawuni dihim ti suhigu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti niŋ zuɣusuŋ pam ni ti ni kpɛna dundɔŋ gahindi shɛli puuni ŋɔ maa, Baitul Ilm, baŋsim yili ka ti kpe maa, domi ti daalifa kpɛm dundɔŋ ni ka ti kpe maa na. Ŋun nyɛ Fadilatu Sheikh Muhammad Kamaluddin Abdallah, o sani ka ti kpe maa na. O nyɛla Afaanjura karimbi'kpamba puuni yino. O deela karim Afaanjura sani. O deela wumsibu Afaanjura sani ka Afaanjura nini daa tɔɣi m-pahi o nini ni tɔɣi karimbi shɛba puuni. Ka o piiri ba ka bɛ chani niŋdi waazu niŋ tiŋkpansi ka niŋdi waazu niŋ Tamale tiŋ puuni. Ka o nini tɔɣi o kpaŋmaŋa hali ka ti paai ka o yihi o tim Boko ni o ti ʒini Boko n-niŋ da'awa n-ti Afaanjura mi bɛ ni kuli al-ulama warasatul anbiya maa Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lala n-daa nyɛ ŋun gba o daa yihiri o sahabenima mali ba timda tinsi ni ka bɛ ti ʒiina n-niŋdi da'awa nimaani ka wuhiri karim nimaani. Zuɣu ti ni ʒi ti daalifa kpeen so tooni ŋɔ Afa karimbili m-bala maa, Afa Anjura ŋuni n-wum so, Afa Anjura n-wuhi o karim ka o nini taɣi o o ni daa nyɛ ninvuɣ so. O ni chaŋ Boku nti ʒini yuun gbaliŋ nti a ni chaŋ Boku a ni nya o aasaar o ni chɛ bɔb suma shɛŋa nimaani ti paɣiya. Naawuni zaŋ o niŋ o miizaani puuni ti yab ŋun daa dɔɣ o ka o zaŋ o ti ti Afa Anjura ni ti ma ŋun daa dɔɣ o. Ti ya paɣa ŋun daa dɔɣ o, ka o zaŋ o ti ti Afa Anjura ka o wumsi maa. Dama Naawuni niŋ hasike niŋ bɛ gbala ni. Naawuni niŋ hasike niŋ bɛ gbala ni. Di ti daalifa maa nyɛla ninvuɣ so ŋun wuhi karim pam ambaliya. Ti zaa ban ʒiya ŋɔ maa, so ŋun kani Naawuni o deela karim o sani. O daa wuhi ti karim fadili mi n-ku nyɛ li. Siira ka o daa wuhiri ti. O daa bi lihiri binshɛɣu ni ka wuhiri ti. O daa kuli kpɛla ti ʒini yini yɛn sabira. Ka o be ni lihiri binshɛɣu puuni. Ŋuni n-nyɛ ambaliya afanim puuni so ti ni kul yɛn zaŋ lala sifa maa n-ti ka yɛtɔɣ shɛli ka di puuni o wuhi ti karim yuui pam ka ti di anfaani kara o sani. N zuɣu ti daalifa maa ni nyɛ so m-bala maa. Tɔ! Shɛŋa beni ŋun maŋmaŋ yɛn wuhi din ŋuna. N zuɣu n yɛn kpɛla bɔhisi maa puuni ti ni kuli ʒiya ŋɔ. Di saha Naawuni deei suhigu. Naawuni chɛla ti ti Naawuni niŋ alibarika na. Di zuɣu ti niŋ a ahlan wa bee nyini yɛn niŋ ti ahlan wa sahlan maa ti chɛri ni a dundɔŋ ŋɔ ni Naawuni deei suhigu ka yɛn bɔhi a bɔhisi. Di saha ti lee yɛn suhimi ka bɔhi a ɛɛh a karim a yi sambani ni ti karim bee a ni kuli deei karim shɛli afa sani ŋɔ maa di kuŋ ko n-nyɛ. A ni zaŋ karim shɛli n-gbubi hali ni zuŋɔ. Ti a yi yi sambani makarandi tiŋ dini, kulliya dini, ti di bɔri ni ti baŋ li. Bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Ka Naawuni deem ti zaa suhigu. Yɛlimaŋli, a ni boli ninvuɣ so yuli maa, Alfaajura. Naawuni niŋmi maasim din mali alaafee ti o o gballi ni. O tum da'awa tuma Africa zaasa, ti ni mi yaɣ shɛŋa zaasa ti bi wum o kpee ti tibo. Domin Dagbaŋ daa kuli domi sirip. Ka o kana ti vuɣi di ti biɛri zaa ka to n-neei li n-zaŋ tuuta na ti zaŋ sa, sunna tuuta na ti zaŋ sa, ka naan gahi nuhi boli ŋunkam yɛn kpe di gbunni ka o kana ti kpe. Zuŋɔ di to n-bɔbi yaɣa ka shɛba booni bɛ maŋ ni sunnanima. Amaa Faajura dini maa ka bɛ moogi. N-zaŋ booni bɛ maŋ sunnanim maa. Lala niŋsim maa ni daa ti yɛn ko n-ʒili ka o tim ni bihi yaɣa yaɣa yaɣa, di puuni shɛli n-daa tahi ma Bɔku. M ma ni paai Bɔku, Bɔku ni n-daa shiri dihi tabili ni n yila Ambariyana. Domin ni daa paagi. N daa sheela Suweidiya ka tum la tuma Boku Secondary School 1968. Ka n yi yiɣisi n yi chaŋ tuma ni shee m-bahi kana nti vo niriba karim. To. Saha yɛ taarihi shɛŋa bɛ daa na n daa na kani. To lala maa saha maa ka m piligi afa daɣibo zaŋ tahi Bɔku. M daa paaya ka afa Suweidu nti nyɛ sunna afa be nimaani. To m mini n daa n tumda. O karinzɔŋ ni ka n daa wuhira. To binshɛɣu din daa tahi ma Bɔku m-bala. Bɔku maa mi ka m be ka bɔri soli ni n yɛligi n karim, ka Naawuni ti niŋ ma yiko ka n lan nya karim sambani ni n-chaŋ. M mini daa chaŋ luɣ shɛli polo ti yɛligi n karim maa, dini n-nyɛ Jamiatul Islamiyya fil Madinati Munawwara. Saudiya tiŋgbani ni. N daa chaŋ luɣ shɛli polo m-bala. Sa ka kulliya din ka a. Kulliya shɛli mi ni daa chaŋ, n daa niŋla da'awa usuli diin ni ka n daa dee n karim hali ti niŋ takharruj. Di mi nyɛla a bɔhirimi ni wula ka n daa niŋ chaŋ. N daa sabila application luɣa ata, Libya n daa sabiya ka di chaŋ, ka sabi Jamiat al-Islamiyya ka naan zaŋ n certificate n tabili n da application shɛli ni la n labi sabigu maa n zaŋ ti King Faisal. Shahada shɛli mi ni daa zaŋ zaŋ chaŋ Ambariya shahada n nyɛli ka luɣ shɛli polo shahada n nyɛli. Shahada maa n kanna n daa niŋla shahada maa dibata. Di puuni zaɣ yindi ka n daa zaŋ zaŋ ti Jamiat Islamiyya ka zaŋ zaɣ yindi ti King Faisal. Di zuɣu di daa naɣisiya biɛla ka naan ti kana. M mi ni yɛn baŋ Jamiat Islamiyya application sabbu daliri shɛli. M bela Boko Secondary School n tumdi nimaani ka n yi kpɛrila n nya mobila o yuli n daa booni Sa'idu Maijirima. O yɛli ma. Ni o wumya ka bɛ yɛli ni so be Waa, ni o yuli m-booni Malam Seidu. Ni bɛ yɛli ni o mali Jamiat Islamiyya di address. Di zuɣu ti yi di nya o, di naan tooi niŋ ka ti gba apply. Man yɛl o, Fine. Man ku tooi chaŋ Waa, a ni chaŋ? Ni o ni chaŋ ka ti bo chaaji ka o chaŋ Waa nti deegi address maa na ka n sabi ka o sabi ka n sabi ka o sabi ka ti apply Jamiat Islamiyya. Di saha n daa na bi labiri, man daa na bi lan vɔbisi Tamale ŋɔ na, m daa bi mini so daa bi communicatira, di pala Afa Abu, Allah yarhamu, ni Afa Idrisu bila, naɣila Afa Suli bila. Bɛ tariga man mini so daa na ʒi m-mali yɛtɔɣa. So lala n kpee ŋɔ ni sabi ka o din daŋ kandina, ka man din na naɣisi bɛla. Ashee man dini maa ni chaŋ King Faisal sani maa, di kpela nam gbana ni, dama o daa zaŋla o gbaŋ maa n-labisi ti Waziri Dakhiliya ni o zaŋ ti King Fai, ni o zaŋ ti sa ambassador so ŋun ʒi Ghana, ka bɛ lihi n chandi maa zuɣu. To di saha di niŋ yɛtɔɣ waɣila. So bahigu ambassador ti boli ma mi ka n yiɣisi paagi. Ŋun daa nyɛ o secretary, o yuli n-daa booni Usman Gorko. Gorko ŋɔ n-daa nyɛ yuli din yi polo, o yupaɣa n-daa bala, amaa o yumaŋ daa kuli nyɛ Usman. Ŋun mi daa nyɛ ŋun pa o zuɣu, o yuli n-daa booni Abdul Mu'min, ŋun mi daa nyɛla Zambalimbila. Ka bɛ zaŋ ma kpe ambassador sani, ka o ti bɔhi ma n sabi gbaŋ niŋ ŋɔ m-bɔri Jamiat Islam ka n saɣi, ka o niŋ niŋ binshɛɣu kam zaasa ka chaŋ n-fill forms. Ka chaŋ n-fill forms. Ka bɛ lan labi ma tima chaaje ka n labina Bɔko. Di zuɣu dabili kam daa bi mi yaɣa n-nyɛ certificate, yaɣa n-nyɛ shɛhira n-chaŋ. Dabili ŋun ti yaagi o noli yɛli ni kadama ŋun ti ma certificate, o ni zani o Duuma Naawuni tooni biɛɣuni Chiyaama. Tɔ, saha ti paɣiya pam. Lala yɛtɔɣili ŋɔ maa, ti yɛri tiri salo zaa ha, ti daa pa kpɛm maa n-ʒiya maa, ti mi wum o maŋmaŋ noli ni Naa bali ya shahada ka o yuusi n-chaŋ Jamia Islamiyya nti karim Kulliyat Da'wa wa Usul Din ka kuna ka makaranta shɛli. Dinzuɣu ŋunkam ti boli makaranta shɛli kadama ŋun daa ti ti daalifa kpɛm o maŋ daa ti o lala shahada maa, lala makaranta maa ti daa afa ŋɔ ti daalifa kpɛm ŋɔ yɛltɔɣa ka ti yɛn deei tum tuma bee ŋun yɛli maa. Waadihi kaman ŋun ninvuɣ so ŋun ʒi ti tooni ti ba ŋɔ maa, o yɛtɔɣa ka ti yɛn zaŋ tum tuma. Dinzuɣu dindahin shɛli ti daalifa ŋɔ ka alaaka ni nuuriya shahada, bala nti so ti yɛn ni nuuriya shahada ka o zaŋ n-zaŋ ti o ka o zaŋ chaŋ nti karim. Ti zaa ʒini o tooni. Naawuni yu ti pam, Tamalinima bee Musulin salo ka ti daalifa maa ni beni maa, o yi di kani ti di ka ti ni yɛn deei baŋsim ŋɔ maa luɣ shɛli polo. Ti di yɛn tɛhimi ti ni ku wum shɛm maa lala n-shiri nyɛ li. Tɔ! Ti paɣiya saha bɔhi shɛli din pahiri dibaayi ka ti yɛn suhi ka bɔha ti ni nyɛ bihi ni ti ni kuli ʒiya ŋɔ Tiraawumi ni Aminha bɔbu ni bɛ daa ti niŋla fom bilim gba hali n-zooi Aminha bee n-lɛbigi yuli maa n-kɔhi li ti so. Hali Naawuni kuli sabi ti ni a cham maa, ka Naawuni kuli a yuli ti bahi n-yina. Lahabali maa ni daa yɛn kaana, ŋuni n-daa lee yɛla ka a baŋ ni bɛ kpaɣi a Jamia Islamiyya ka ti naan bɔhi a ni daa doli so shɛli niŋ ijra'at, a ni daa nyɛ laɣiri luɣ shɛli polo chaŋ? Din niŋ ka minahi maa ti kana. Di daa niŋmi ka n wum Afa Abu n-daa kala tiŋ yuli booni Savelugu na. N yi kpɛri lan so paɣa n-daa dɔɣi. Ka ti kana suuna ni. Ka ti naai suuna maa ka n yiɣisi ya ya n-kana yiŋ ti puhi Tamalinima, ka paana nti puhi n niriba ka zani puhi n karimbitaba, ka nya Abdulaziz Yah eh Saadaati nim beli kpɛm sani ka ti puhi taba. Ka o yɛli ma, Afa Abu ti lahabali na ni bɛ kpuɣi a Jamiat Islamiyya. Di zuɣu a wum lahabali? Man yɛn bi wum lahabali, a ni kuli yɛli ma ka n wum li. Bɛ kpuɣi ma yaa Jamiat Islamiyya ni n yuli tabi notice board zuɣu. Bɛ mi kuli kpuɣi niri kam zaasa yuuni maa puuni bɛ ni kpuɣi ninvuɣ shɛba tiŋ kam zaasa bihi bɛ tabili li la nimaani. O ni yɛli lala ka m baŋ ni kadama bɛ ni daa bɔhiri ma bɔhi shɛŋa la, di biɛɣu n-neei ma. Ka n kuna n-lab Bɔku nti guhiri ni n nya nya gbaŋ ni kamana bee gbaŋ ku kamana. Chira ayi m-bi nya gbaŋ. Afa so beni ka di daa booni o Salahuddin Saeed Yaro. Afa Shuaib ŋun daa nyɛ interpreter ti Afa Ayɔri ni niŋdi waazu ka so interpreter la. Ya ŋun daa niŋdi interpretation maa o mini o n-karim Afa yino sani Salahuddin maa. Di zuɣu ŋuni n-kana Bɔku nti yɛli ma ni kadama n nya n gbaŋ m-bɔŋɔ ka ŋun yihi di kɔpi n-zaŋ kana. Maana o yila Jamiat Islamiyya n-ʒi gbaŋ maa na ti ti ma bɛ ni kpuɣi ma shɛm. Ka yɛli gbaŋ maa puuni ni kadama bɛ ni ti ma ta'ashiira, di zuɣu n cham ambasada ofiisi ni nti deegi ta'ashiira. Ka n chaŋ ka bɛ ti yɛli ma ni kadama n ta'ashiira maa din na bi paana, di namba na bi paana, ashee bɛ kɔhi li mi. Yuuni lahabali kani, yuma ayi ka gbaŋ be n nuu ni. To, minha maa yɛtɔɣa n-daa na yina shɛm m-bala. Ni ti lan yɛn wum lahabali shɛli yaha ni Afa Baasha n-chaŋ Umrah ni n-ti kuna ti yɛli ba ni kadama ni Jamiat Islamiyya nim kpuɣila ya Tamale ŋɔ so ni Muhammad Kamaluddin Abdallah ni ka zango nim maa mi dee ka o bi kana ka n sɔŋ la ni ka o bi kana. To so ŋun yɛli ma wee to din niŋ shɛm ŋɔ maa bɛ kɔhila scholarship maa. Di zuɣu bɛ ni kɔhili ŋɔ maa shee ka a lan labimi sabi. Ka m maani shini ni n lan labisa gbaŋ din lan luna. Ni wula zuɣu ka bɛ ti ma bini ka n daɣisi hal ni zuŋɔ ka na bi kana? Pumpɔŋɔ ŋɔ di wuhi ni bɛ ni kpuɣi ma naa ŋɔ maa, bɛ guli ma mi yuma ayi ata ŋɔ ni, ka bɛ ti yɛli ma ni kadama n yi di doli loori, plane, n-di zaŋ Umrah visa chaŋ, n-di zaŋ Umrah visa chaŋ ni n naan tooi zaŋ gban shɛli din be n sani maa n-di niŋ niŋsim shɛli din yɛn wuhi ni kadama bɛ kpuɣi ma. Ka di lɛbigi ka n ʒini. Ŋun mi yɛli ma ŋɔ, o yɛli ma ni ŋun ni wum ka Afa Baasha yɛli shɛm m-bala, ni kul la ni ti ni bi mi zuɣu, ni ti yi di mi ni n di niŋla Umrah visa n-di chaŋ nimaani. O ni yɛli lala, man ya, Ah! Di yɛn nyɛ lala ŋuna ni nyɛ ŋun Afa Baasha. N kana ti yɛli Afa Idrisu la, yɛn nya ni wum lahabali shɛli m-bɔŋɔ. N yɛli Afa Abu, ya nya ni wum lahibali shɛli m-bɔŋɔ, ni n yɛli ni Afa Baasha yɛliya ni nir yi niŋ. Umrah visa chaŋ n-ti zaŋ a gbana maa zaŋ wuhi ba ni di ni tooi lɛbigi ti a. To di nyɛ n yi Boko n kana n-ti puhim Afa Baasha ka yɛl o, N nya m mini ha ni kana ka di niŋ shɛm ka di niŋ shɛm ka di niŋ shɛm. Ŋuna ni o mi di yɛla. N yɛli, To, eh, n di bɔri ni n niŋ Umrah visa, n di bo Umrah visa n di chaŋ li ka di kana ni n ti nya din tooi niŋ ka a sɔŋ ma Umrah visa. Afa so beni ka booni ma Afa Mustapha, ka o ʒe Kumasi, ka o che ka o niŋ visa maa zaŋ zaŋ ti ma. Di zuɣu visa maa mi n-daa yɛn niŋ. Sa din ka n di yɛn bɔha maa, domin ti ni wum shɛm maa, nimaani maa ti bɔri di kahigibu pam. Bɛ maana bɛ daa pun kpaɣimi ka a mini ha di wuhi ni bɛ kpaɣi Jamia Islamiyya. Di pala ti daalifa ŋɔ n-daa bo mini ha maa n-zaŋ ti a. To amaa a chaŋ ŋɔ ti bo n-niŋ istifsaar kadama o mali Umrah soli din ni tooi bo visa ti a ka a chaŋ Umrah ka mini ha ka o daa bo n-ti a ti paaya. Ka daa lahi lala maa, lala Umrah maa visa maa ti daalifa kpɛm maa Afa Baasha ŋuni n-daa zaŋ o daarizichi domi ti di yɛn bɔhi a bi pun kahigi li din o yɛlimi ni ŋuni n-daa ti a shahada ka lan ku o daarizichi zaŋ li yihi a ka a chaŋ ti karim. A mi pun yɛli ti ka ti baŋ ni karimma ka o ni yɛn ni ŋun daa ti a shahada ni o leei shahada ka lala nyɛla a ni bi leei shahada. Alhamdulillah. Ti liɣiri ŋɔ maa ka ti bɔri ni ti baŋ ŋun daa ku o daarizichi zaŋ ti a ka a shiri zaŋ chaŋ Umrah maa. To lala tuuli bɔhigu ŋɔ maa n yɛl a mi bɛ kpuɣi ma mi naagi. Ka bɛ lee zu n-tiɣi ti maa ni visa maa n-taɣi ti so. Lala niri maa Naawuni chɛl o taali o kpiya gba. Amaa n chaŋ jaami'a ti paag o ka bɛ zaŋ o wuhi ma ka o zɔri ma pam. O daa kanna tuhi ma so o taɣirila soli. Di zuɣu bɛ kpuɣi ma mi ka ni yɛn niŋ shɛm chaŋ na niŋ zilizili. Ka bɛ naan yɛli ma ni o yɛli ya ni kadama n ni di tooi zaŋ Umrah visa chaŋ niŋgbana maa, di naan niŋ ka bɛ kpuɣi ma. Tɔ! Pumpɔŋɔ ni yɛn niŋ shɛm paagi dini n-kpalim, ka m mi ka di niŋ daliri ka o tooi mi ban chana niŋ Umrah. Tɔ! Di n-daa nyɛ n yɛl o. ni m bɔri ni o sɔŋ ma ni Umrah visa. Umrah bini bɔ? Di visa. Umrah visa. Ka o shiri nyɛ so n-deegi liɣiri ti lala nir ŋɔ maa, ka lala nir maa ŋme Umrah visa ti ma. Naawuni na tamla so ŋun so m mini ya zaa nyɛvili. Dollars ni daa bɔri laɣ shɛli n-daa yoli ma, bɛ daa ŋme n-niŋ passport puuni, ma daa bi deei li. Pa kuɣubiri ŋɔ visa ŋɔ kɔŋko kurum. Di zuɣu eh, man daa yom binshɛɣukam. Man daa yom binshɛɣukam. Zali chɛ ka n ku bɔhiri ŋɔ maa, so be ya ŋɔ lala saha maa o yuli n-daa booni Alasan Walda boo? Ka o daa mali dahima pam. Ti wumya ni ti daalifa Baasha daa zaŋmi chaŋ o sani nti paŋ liɣiri n-zaŋ ti a ka a niŋ a bo visa maa chaŋ maa. Ni o bi mi ni a mi a yo lala samli maa bee hali ni zuŋɔ. Lala shiri niŋya. Dama a yɛli ti ni nyɛ maŋmaŋ liɣiri, ti mi ni lan wum shɛm m-bala yaha, di tu ni ti baŋ li a sani, ti daalifa n-nyɛ li. Wallahi, dindina din kpanila o min o sunsuuni. Din kpanila Maalam Afa Baasha ni Alhaji Alhassan Welda sunsuuni. Dama ma ni mi shɛm, m bi mi Alhaji Alhassan Welda, Naawuni chɛl o taali, bɛ yɛn ni o lan kani, Naawuni chɛl o taali. M bi mi o. N ni yɛn baŋ o yiŋa. Daliri n-niŋ ka so daa ti kani ka di yɛn tari fali, bɛ mi zaa zaŋla fali maa na ti ti Lɔya Ibrahim, o yɛn ni mini Afa Idrisubila ni ti tarim fali maa. Ka ti chani fariŋ maa taribu, ka afa Idrisu tiri wuhi ma ni yili ŋɔ maa ni Alhaji Alhassan Walda yiŋ m-bala, ma ni mi shɛli zaa m-bala. Amaa n kul nya o ka o zaya ŋ-ŋɔ, m bi mi o lala. Di zuɣu di yi daa nyɛla ŋuni n-chaŋ ti yɛli ni o ti ma liɣiri, n ku tooi yɛli ni kadama o daa bi chaŋ, dama man mini o bi chaŋ so sani. A mi o puhi ni o paŋ liɣiri ti a. Man mi daa bi puhi a, man n daa dimi ka guui liɣiri so n daalijiifu ni. Tɔ! N ti a mushahidin al-kiram, ti zaa wumya m-pali ti tiba ti daafa kpɛm maa tooni ti ni zani ka yɛtɔɣa maa yina shɛm o ni niŋ shɛm hali ti chaŋ Saudiya. N Duuma Naawuni pini n-nyɛ li, amaa ŋun maŋmaŋ jaandiba ni o kpaŋ maŋa Naawuni fa-atba'a sababa maa, o nimmohi ni o ni daa doli so shɛli ka Naawuni niŋ o katari ka o chaŋ ka so nuu n-daa be di puuni. La Afa Baasha n-daa kpaŋ o maŋ ka o chaŋ. Ka ŋun daa bo mini Hama ti o, ka ŋun daa lan zaŋ o daarzichi n-yo n-yih o samban ni. Domin binshɛɣu chɛ ka ti yɛri ni sokam baŋ maa, Naawuni chɛ ka ti daalifa maa na beni. Di mi pun be pɔhim zuɣu. Tam kuŋ o boŋla ti ba ŋɔ maa, ti ba maa yuli. Tam kam, Afa Kɛmaadin, Afa Kɛmaadin, Naawuni nyɛya, bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Mani n-yiha n daarzichi n-zaŋ nuuliya shɛhada. Ti ni kana ti wum ŋɔ maa, di ŋmanila di mali vi pam. Kaman ninsala yɛn yeli yɛtɔɣa ŋɔ ka mi ni ka lala n-nyɛ li, ka nyɛ ninkurigu. Di viɛli pam. Di yi di nyɛla lala di di viɛla, amaa n ni bi baŋ. N daa lee kul ʒimi ka o kul sabi gbaŋ n-jɛli ma ni o ti ma shɛhira n-zaŋ ti jaamiɣa bee mani n-daa kul kana ti yɛl o ni o sabimi ka ti ma shɛhira ka di chaŋ jaamiɣa bee di daa lee niŋla wula ka ti wuhi ni kadama o zaŋ o shɛhira zaŋ tahi ma jaamiɣa. Sabaari nyaaŋa a mini ti yab maa ni daa be shɛm, a daa lan kul bɔri shɛhada ka o mɔŋ a. Dama m baliya shɛhada n-zo di do polo ni pam. Ti paɣiya, Naawuni chɛ ka sokam baŋ yɛlimaŋli, ŋunkam bɔri yɛlimaŋli o ni yɛli. Dama ti ni yɛn suhi shɛm, ti ni yɛn suhi shɛm, ninkurilim jilima nyɛli ka Duuma Naawuni mali li tibigiri o dabili o ni bɔri so. Khayru nnaas man taala umruhu wa hasuna amaluhu. Ninvuɣ so ŋun mali aliheri gari daadamanim zaa, ŋun nyɛ ŋun yuma waɣiligi n-yuugi ni tuun suma. Wa sharru nnaas. Ŋun mi nyɛ ninvuɣ biɛɣu gari daadamanim zaa, man taala umruhu wa sa'a amaluhu, ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun yuugi n-kurigi ni tuumbiɛri. Ʒiri sifa shɛli din nyɛ sifa biɛɣu, Naawuni na bi niŋ sifa shɛli ka di be nti pahi ʒiri. Di zuɣu ninsal gba yaɣiri ʒiri ŋmabu. Yɔ ti mi ni wum shɛm maa, di niŋ clear pam kamani lala ninkuri maa ʒi kara ka o ŋmani pa ti daalifu ŋɔ maa. Zualinsi ka o di yɛn di o maa. Di zuɣu kahigibu kana. Wa maza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Kahigibu ŋɔ nyaaŋa ŋun kam chɛli sɔŋ ka lan doli shɛli, o dini ni nyɛ shɛli m-bala maa. Ti paɣiya ti daalifa Afa Kamaluddin. Naawuni doli maa nyɛvili, Naawuni alibarika na, Naawuni alibarika na, naam. Ni ko n suhimi ka n suhi ti daalifa dafa kpɛma domin ban nyɛ ban be Tamale wumsira ka yoona ka Naawuni Naawuni mi gahim ba n-ti Tamale nima Afaandura ti yaba maa ti ba maa ti daalifa kpɛma maa ŋun wumsi ba ka bɛ gba zaa wumsi ti ban kuli ʒiya ŋɔ ka na kuli be wumsibu maa ni dama ka a ti paai ʒiri yɛltɔɣa. Domin ti nya bihi ku yiɣisirina hal ti kum ti yaanima ban daa kuli pa musulinima Dagbandaba, bɛ daa zaŋla ʒiri n-leei chɔɣisi ti bɛ maŋa, ka lihi ka bilichina di bi tu ni o ŋmari ʒiri ka pala musulinima. Ti ni maan be kari ni daalifa ni wuhi ti sahinim bɛ biɛhigu ni daa nyɛ shɛli bɛ Makka chɛfurinima pɔi ka bɛ na bi deei musulinsi, bɛ gba daa zaŋla ʒiri n-leei chɔɣisi ti bɛ maŋa. Dama bɛ pa musulinima maa ka nya ka ʒiri di bi tibigiri daadam. Tɔ! Di mi kana zuŋɔ, kamani ti kum yɛtɔɣ shɛŋa zuŋɔ dibaayi pɔhim zuɣu zaŋ chaŋ bɛ pɔhim zaŋ chaŋ daafa kpam ŋɔ sani, daafa kpam ŋɔ polo maa. Ti wum ti daafa kpam, ti daafa kpɛm noli ni, ka wuni yɛtɔɣ shɛŋa ti ni wum, ti wum ka di ʒim ni ŋuna ti yab maa bee ti daafa maa fa Baasha ŋun daa yihi o sambani ni ni o di ya shɛhira ni o daɣiri chɛ di kahi ti sokam, ka nyɛla yɛtɔɣ shɛli ti wum maa ʒiri n-nyɛ li. Tɔ! Ka o mi za zal shɛli din bɔŋɔ maa, ka ti lihi ni. Wundaba diri ya ma ŋɔ sani, dɔn bi sa leei sɔhi biɛɣu ni ninvuɣ suma, ka ti ni yɛn ŋɔ maa ka bɛ yɛn diri o sani. A mi saɣisigu din ka ti daa fa Sheikh Mohammed Kamal Deen ka o mali o hali ti Musulin mabiligu lala wundaba ban ʒi ti daa fa maa tooni maa, saɣisigu din ka o mali o hali ti ba zaŋ chaŋ ʒiri polo, ʒiri ni bi viɛli shɛm ti daa di ŋɔ ni. Pali n-nyɛ li. Daadam kam zaasa a yi kuli yaagi a noli yɛli yɛltɔɣili, imma ka di nyɛla yɛlimaŋli ka Naawuni sabi a di laara, bee ka di nyɛla ʒiri ka bɛ sabi o zunubisi. To bannim maa n-nyɛ baŋdiba, n-nyɛ afanima, ka nir yɛn ʒini o tooni n-deei lala anfaani. To di zuɣu n na saɣisiri m maŋa ka saɣisiri ŋun wumda ni a yi wum nyin shiri zaŋ li sɔŋ n-ʒi n-zahim li ka naan yɛli. A bi nya Naawuni maŋmaŋ ni yɛli ti ni di yi niŋ ka ti yɛn ni ti zɔr o mi, to zɔbu maa yi yɛn niŋ tabata ti yɛtɔɣa puuni ti ni lan yɛlim yɛlimaŋli. Ti ni yɛlim yɛlimaŋli. Lala maa zuɣu N zaŋdi n saɣisigu ti ninsal kam zaasa, Musulimi nyaa bee ka Musulimi nyaa, yɛlim yɛlimaŋli. Domi ŋun kam yi yɛn yɛli ka yɛli yɛlimaŋli n-daam o na taɣi fitina ka di bi yiɣisi. A yi o ti o maŋ jilima, jilin shɛli sokam ni yɛn tiɣi o. Dama bɛ yi ti kuli bɔhi ka bɛ ŋun lee yɛli ka bɛ ni zaɣ a, zaɣili ŋun ni kuli yɛli shɛm maa pali n-nyɛ li. To din pahiri ata, a yɛn nyami kadama niriba yi ti bɔri maligu zaasa, o shee ka bɛ yɛn bo. To amaa zaɣila yɛli yɛtɔɣa hal ti paai paari shɛli ka di nyɛla di yɛn yɛli ni kadama ŋun lee yɛli zaɣila, to ka bɛ yɛn zaŋ li n-labi bee n-na chimchim nyɛ pɔi o yɛtɔɣa ka gbaabu. Di saha bɛ chɔɣi ma mi naa maa. A mi chɔɣi ninsalinim sani, ka di pa Naawuni natamlana zuɣu ka a chɔɣim, ka di nyɛla Shɛtɔni zuɣu ka a chɔɣim. To a ni kul chɔɣim shɛm maa, Chiyaama laa ka a lan yɛn chɔɣim. Di zuɣu ka n di yɛn suhi m maŋa, ka suhi ŋunkam kpalim. A yɛn yo vuri ka niriba yu a, ka di ni yɛn tibiga, Naawuni n-yɛn tibiga. Domin sokam yɛn ti dol o gballi ni, ka bɛ bɔhiri bɔhisi ka o labisira. Kaman ti ni gbubi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, yaɣa nyɛ shɛhira, yaɣa nyɛ shɛhira ŋɔ maa, din yina sokam, din yina noli ni maa, dini ka n yɛn ti saɣi Chiyaama. To di zuɣu di bi tu ka n yɛn yɛli ka n ŋma ʒiri. Di zuɣu n saɣisiri m maŋ ka saɣisiri sokam. Nyama, eh, ti ni daa nyɛ bihi, hal di tam maa gba n daa na bi kana Ambariya. 62 ka ti karindi buku shɛli. Lala buku maa silimiinsili ka bɛ sabi li, amaa ka di mali waazu. Tɔhim giligiligiligili ti bi gbaari o bingbaari shɛli o ni di bɔra, ka kana ti nya noo ŋun ni tam tia zuɣu ka o niŋ marisamarisa nti tab o gbaag o. Di saha noo ŋɔ mi di gbihirimi ka o ŋme kuŋa. Wɛi tɔha, chɛlima baalim ka n ti a yɛtɔɣa dibata a nyɛvili puuni ni a yaansi ka so ku lan niŋ ya chuuta. Wɛi tɔha ŋɔ yɛla tɔri pa taali ti kpuɣimi alikauli. Ŋun yɛl o, Tɔha, n yɛligu maa zaɣ yini nyɛla a yi kul gbaai binshɛli, nyin gbibi li, di lan bahi li. Sam kul gbibi li, di lan bahi li. Di yi bɔra din be ka wula, nyin kul gbibi li, di lan bahi li. Din pahiri ayi, ni di di alizama ŋ-ŋɔ-ŋ-ŋɔ-ŋ-ŋɔ-ŋ-ŋɔ di di yɛli girigirigirigi n-di ŋmaai fukumsi tɛhimi di puuni pɔi n-zahim li n-nya pɔi ka naan ŋmaai fukumsi. Amaa din pahiri ata maa, chaɣ n-tam tia ŋɔ zuɣu ka zaŋ li pahi na, ka tɔhi zaŋ o bahi ka o tam tia zuɣu. Ka bɔhi, Din ka n di lahi yɛli tuuli laa? Ŋun a di yɛli ma ni ti ku gbaai binshɛɣu ni man di lan bahi li. Ŋun yɛli, Mm-mm. Ka bɔni ka a zaŋ ma bahi? To nimaani maa na wuhiya ni kadama ni zaŋ zilin shɛli ti a maa, zaɣisi li mi maa. To di mi din tooi di ya. To ni yɛn ni a di zaŋ ma bahi ka a zaɣ ka zaŋ mi bahi maa, a bi nya a zuɣu ŋɔ ni bari shɛm ŋɔ? O salim kpulli din be niŋgbuna ni di baligari a zuɣu maa. Ka di nyɛ o zaŋ o nuu pa o zuɣu ni o ŋmɛ kuŋa ka o yɛl o, Ah, din pahiri ayi la wula ka n di yɛla? Ŋun yɛl o ni o di yɛl o mi ni kadama, Aai! O yi lan wum yɛtɔɣili, ŋun di di ŋmɛ kuŋa bee o di di niŋ fukumsi di puuni, o tɛhim pɔi ka naan niŋ fukumsi. Ŋun, Nhim! Ka a ni va a nuu pili a zuɣu ni a ŋmɛ kuŋ ŋɔ maa, a bi nya kadama a zuɣu ŋɔ maa ni mani din lee gari di kpee. Ka n yɛli ni salikpulli din be n sani di bari gari a zuɣu ŋɔ ka a ŋmɛri kuŋa. N zuɣu ŋɔ mini a zuɣu ŋɔ di lee bari gari di kpee. Tɔ! Pumpɔŋɔ ŋɔ n ni bɔri ni n zaŋ shɛli sɔŋ nyɛla kadama n nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn yɛli yɛligu ka bi nya di ka ka di zaɣ maŋli ka yɛli li. A ni yɛli di zaɣ a ni ŋma di ʒiri ŋɔ maa bi to maa ŋma daŋ. Ti paɣiya pam di yi bi niŋ ti lahiʒibisi pam ni ti ni kana ti wum yɛtɔɣa maa ka di nyɛ ti yɛbu maa ʒiri ka o ŋma m-paai maa ka a kɔŋko ka nyini nyɛ piligu ti ni wum yɛtɔɣa ka di nyɛ ʒiri ka o ŋma. Dinzuɣu di bela ti yɛtɔɣa puuni zinli kam bee noli kam din ni tooi ŋma ʒiri paai Faanjura maŋmaŋa. To Afaanjura karimbi kam lala zilima maa ni tooi ŋma ʒiri m-pa lala niri maa. Ti kaida m-bala ka ti mi li. Hali Afaanjura sokam daa mi o. Ti yɛbu maa mi ŋma ʒiri pa o ni hali buɣa, o daa malila buɣili bee bimbo yiligi o duu n-jɛmdi li ka yirina ti ŋmari niriba ʒiri maa. O ni daa zaŋ chaŋ Naawuni yɛli ma ka Naawuni yɛli o, Woi! Afa Bashi a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋuna yɛlimaŋli, din yɛlimaŋli ti ku tooi deei li. N zuɣusaa wa ti ŋma ʒiri pa nyin gba, mari ka lahiʒibisi. A ba o ŋma ʒiri pa o, o ŋma ʒiri pa ninkura, ka ŋma ʒiri pa o mini ban saɣi, ka ŋma ʒiri pa o ni gari shɛba. Dinzuɣu ban wumda, bɛ zuɣu ka ti niŋ faatiri ŋɔ. Amaa niriba pam pun mi ni ʒiŋmariba n-nyɛ o, amaa ban wumdi ka zaa na mi li. Dinzuɣu ti ni wum shɛm maa, ti paɣiya pam. Dabiɛm lee beni. Naa voori Naawuni aayanima n-yi musulinsi daliya di kparigu ka chɛ li ka ŋmari ʒiri. Lala mimbari a ni ʒiini luɣ shɛli polo maa, anabi mimbari m-bala. Anabi zaani tawakkali ani rasuul. Anabi ka a zaani ka a ʒiya niŋdi maa. Anabi mi bi puhi ti ni ti ŋmam ʒiri pari taba, ti saɣimdi taba yuya, ti zaŋ ŋun nyu biɛɣu zunyu n-je taba ka zaɣisiri taba ka ŋmari ka pari taba daɣiri kaman ti Afa kaman Naawuni maŋmaŋ n-tibigi o. O maŋmaŋ ka ŋun boli shee ka o mi yaa. Ti ʒiya tiŋgbani ŋɔ puuni, tiŋkpansi ni tiŋ puuni o ni me jiŋ shɛŋa Naawuni kɔŋko m-mi li. Mba ka ŋun chaŋ boli Naawuni zaŋ li ti o. Naawuni mi n-tibigi o ni bɔri so. O nyɛla ninvuɣ so o ja'alani mubarakan aynama kunt. O yi kpe luɣili kam o yi niŋla anfaani nimaani ti diri o anfaani. Bɛ sababi kum ka ti nya Afa bɛn gba ni tooi yɛri ŋɔ maa. Sayyidina Abubakar, Abu Bakr kal-Ghayth aynama waqa'a nafa. Sayyidina Abubakar o kotomsi ni nyɛ shɛm m-bala maa. Ti daafanim maa kotomsi ni nyɛ shɛm m-bala. Afa daa bi zaŋ ʒiri wumsi ba, afa daa bi zaŋ zunyuŋ n-zaŋ wumsi ba. Dinzuɣu soli maa ka bɛ ku dola. Di saha Naawuni chɛliya ti ti. Naawuni chɛliya ti ti. Naawuni doli maa nyɛvili. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Naawuni chɛ ka ti be li chaŋ katiŋa. Dinzuɣu ti ni kana ti wum shɛm ŋɔ maa, ti ni zaŋ li niŋ history puuni. Ti ni lan chɛ ka al'umma ban bɔri yɛlimaŋli ka bɛ baŋ yɛlimaŋ shɛli din beni. Dinzuɣu ŋunkam wum yɛlimaŋli di tuhi ni o doli li. Naawuni niŋ ti ka taali. Ti paɣi Naawuni di suhibu. Ti cameraman so ti suhiri a dɔɣa tiri ya. Naawuni guli ya ti ti. Doo Naawuni guli ya ti ti. EDTV Naawuni guli li. Naawuni guli li. Ban kpali ban lihiri li maa adiini maa hidima yɛlimaŋli ka bɛ yɛn yihi ka kari ʒiri labi mɔɣu kpaŋa n zaŋ doo Naawuni sɔŋ ba. Naawuni sɔŋ ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.